warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu sekalian, enjing niki kita saksikan nikahipun Ananda Aris Nur Alim pikantuk Risna Indah Sari. Saderenge nikah kula tanglet Pak Walinipun Pak Sinten Pak Parno nggih. Jenengan nikahkan kiambak atau wakil kula. Mungkin jenengan pasrah wakil kula nggih. Saksi ini pun siap nggih. Sami-sami maca syahadat nggih. Ping 3 sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Mbak maca syahadat ya. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Istighfar sareng-sareng. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Uzawwijuka ala ma amarallahu bihi ta'ala min imsakim bi ma'rufin aw tasrihim bi ihsan. Ya Aris Nur Alim, ankahtuka wa zawwajtuka, saya nikahkan dan saya kawinkan saudara dengan Risna Indah Sari binti Parno dengan mas kawin uang 300.000 rupiah dibayar tunai. Nikah dan kawinnya Risna Indah Sari binti Parno dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sahabat nggih? Monggo, Bapak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa ala sahabat Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama baina fi khairin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina imama. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ma'assalama fi amani shaykhana Allahu rabbi irhamna bi ruhina ya rabbana. كل كمالي بدا يعبر عن علاك مقالي يا بدرة منها كل كمالي بدا يعبر عن علاك مقالي
sekalian, acara prosesi pernikahan sampun kita saksikan nggih. Mugi-mugi mempelai berdua saged sakinah mawadah warahmah diridhoi Gusti Allah lan beto kebaikan dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kula nyuwun ngapunten enten kurang pase nggih. Men ngapunten sing kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.